Leḥbab-nneɣ ɛzizen, aql-aɣ nuɣal-d, mazal ad nkemmel tikli-nneɣ am lɛada di tafat n Lmasiḥ. Tabrat n lxir i ken-id-yusan sɣur Ṛebbi yellan d Baba-tneɣ, tabrat i kunwi. Ihi, am wakken nuɣ tanumi, mazal di tektabt-agi Iɛebraniyen nettkemmil ɣef wayen yeɛnan liman. Sidi Ṛebbi yesḥerṣ-d awal aṭas ɣef wayen yeɛnan liman. Axaṭer mebla liman, ur tufiḍ d acu i inefɛen bnadem di ddunit. Ad nli taktabt deg wawal n Ṛebbi i aɣ-d-ifka, dayem aql-aɣ deg Iɛebraniyen ixef 11, dagi di tseddart 21. D acu i yenna Sidi Ṛebbi? Dayem yeqqar-d ɣef wayen yeɛnan liman. Yenna d liman i si Yeɛqub, mi akken mazal-it d lḥay, qbel ma ad yemmet, iburek kul yiwen seg warraw n Yusef. Imir, itekka ɣef uɛekkaz-is, dɣa yeɛbed Sidi Ṛebbi. Dagi daɣen ɣef liman. Amek Yeɛqub i yefka lbaraka i dderya n Yusef? Yusef d mmi-s n Yeɛqub. Yefka-yasen lbaraka. Nwala acḥal yeɛni i tesɛa lqima d wazal n lbaraka i ttaken imawlan. Lbaraka-agi ansi ara s-d-tekka i Yeɛqub, mačči d netta i yesɛan kra n tezmert akken ad d-ifk lbaraka i medden. Ihi atan i warraw-is. Meɛna d lbaraka i d-yeswa di lɛinṣer n Sidi Ṛebbi. Axaṭer tella lbaraka i s-d-ittunefken, netta izmer ad tt-ifk i wiyaḍ. Ihi uqbel ad yemmet, agerruj-agi i s-d-iǧǧa Sidi Ṛebbi, tazmert-agi d lqewwa-agi n Ṛebbi yettḥaraben d lbaraka, yebɣa ad tt-isɛeddi i warraw-is. Arraw n Yusef. Yebɣa ad ten-ibarek. Nekni ahat a leḥbab ur nessin ara d acu i d lmeɛna tesɛa lbaraka. Lbaraka abeɛda, lbaraka imawlan. Baba-k neɣ yemma-k mi ara k-barken, sɣur Sidi Ṛebbi, ɛedda-s lbaraka-nni, d tinna ara k-d-yawin lxir. D acu i yenna dagi? Yenna d liman i s iɛedda ad ibarek arraw-agi n Yusef. Lbaraka tettunefk-as i Yusef sɣur baba-s. Lbaraka-agi, baba-s tettunefk-as-d sɣur Sidi Ṛebbi, sɣur Sidi Ṛebbi ɛlayen. Yebɣa ad ten-ibarek Yeɛqub iwumi isemma Sidi Ṛebbi Isṛayil. Hedṛeɣ-d yakan belli Isṛayil d lqum n Sidi Ṛebbi, d ṣṣeḥ d lqum n Sidi Ṛebbi. Meɛna, yella isem-is Yeɛqub, yuɣal yenna-yas tura, ur ak-qqaren ara Yeɛqub, ad ak-qqaren Isṛayil. Yeɛqub asmi i yella deg yiwen umkan, yuɣ-it lḥal tameddit n wass deg yiḍ, yeqqim yettẓalla weḥd-s. Wagi yella fell-as akk ttfaṣil di tektabt iqedsen, di laṣel n ddunit, 32, bdu-tt di tseddart 24. Akken ad tfehmem, ad teɣrem s ttfaṣil, axaṭer dagi ur nezmir ad nini kullec, imi lweqt yettazzal, ad teɣrem, ad tfehmem amek i s-isemma Sidi Ṛebbi Isṛayil. Amek i s-d-tusa lbaraka-agi i yezmer ad tt-yefk i warraw n mmi-s, wala i warraw n Yusef. Ad nefhem kulci s tteḥqiq, s tidet amek yella. Yeɛqub yella deg yiwen umkan weḥd-s, ad d-iniɣ kan s wawal xfifen. Yettẓalla, ihi yers-d ɣur-s yiwen n urgaz. Yers-d ɣur-s urgaz, ikker fell-as, yettemɛafar yid-s, ad imɛafar yid-s. Mačči d imenɣi, meɛna d amɛafer. Amɛafer-agi, yeɛni d lmizan anwa iɣelben wayeḍ. Nessen ttemɛafaren akka medden, anwa iɣelben wayeḍ. Yeɛni tikwal s unecreḥ, meɛna anwa iɣelben wayeḍ. Ad weznen, ad mwazanen. Ittemɛafar netta d urgaz-agi kra yekka yiḍ. I yura deg wawal n Ṛebbi kra yekka yiḍ ittemɛafar yid-s. Taggara-agi Yeɛqub yefhem argaz-nni d acu-t. Yefhem belli d lmalik n Sidi Ṛebbi. Ma d-nini akka lmalik n Sidi Ṛebbi, d ayen yettsemma dayem d Lmasiḥ, Sidna Ɛisa. D netta i yuɣen tanumi, d Sidi Ṛebbi i yuɣen tanumi, yettrusu-d ɣer lɛibad-is s ṣṣifa n bnadem. Yers-d i uḥbib Ṛebbi Ibṛahim, yers-d s ṣṣifa n bnadem, i yimeddukal n Danyal, n nnbi Danyal, asmi i ten-iger ugellid ɣer ufarnu n tmes ad rɣen i tlata yid-sen. Axaṭer ugin ad seǧǧden, ugin ad ɛebden lmeṣnuɛ i yeṣneɛ ugellid. Iḍeqqer-iten ar ufarnu n tmes. Mi ɣlin ar daxel ufarnu n tmes, agellid d acu i iwala? Iḍeqqer tlata medden. Meɛna iwala ḍehren-as rebɛa. I wis rebɛa-nni anwa? Yers-d s ṣṣifa n bnadem ɣer ufernu n tmes, ad isellek ixdimen n Sidi Ṛebbi. Awal n Ṛebbi a leḥbab, ittak-aɣ-d merra ṣṣber lɛali, akked lettkal i nettkel fell-as. Ma neɣli ar daxel ufernu n tmes, axaṭer nebɣa ad neɛbed Sidi Ṛebbi, nebɣa ad neɛbed Baba-tneɣ. Sidi Ṛebbi umi qqaren Baba Ṛebbi. Nebɣa ad t-neɛbed netta. Ur nɛebbed ara Ṛebbi nniḍen, iṛebbiten qwan di ddunit. Meɛna nekni Ṛebbi i nessen d win n ṣṣeḥ, win i ɣ-yenna Lmasiḥ Sidna Ɛisa, isem-is Baba Ṛebbi. Ass-agi a leḥbab ur ttagadet ara. Ur ttagadet ara. Sidi Ṛebbi yuɣ tanumi yettrusu-d s ṣṣifa n bnadem ɣer lxelq-is. Nekni yers-d ɣur-neɣ s ṣṣifa n bnadem di Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Ma ɣer ufernu n tmes i ken-gren, ur ttagadet ara, ad twalim di tlemmast-nwen. Agellid iwhem, iwala rebɛa medden. Iwala-ten ttḥewwisen i tmes am akken daxel leǧnan. Yernu times-nni yumer ad sseḥmun afernu-agi n tmes sebɛa tikwal ɣef lɛada. Yeɛni alamma yezmer ad yessefsi uzzal. Ḍehren-as ad ttḥewwisen daxel ufernu n tmes am akken di leǧnan i ubeḥri d ijeǧǧigen. Acuɣer? Axaṭer yella wergaz wis rebɛa, yella wergaz wis rebɛa di tlemmast-nsen. D Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Ad nini merra amin i wawal n Sidi Ṛebbi i nsell, ma yella nesɛa liman iǧehden. Ad ḍrun akk merra lecɣal-agi ay nsell deg wawal-is. Ad uɣaleɣ s awal. Argaz yers-d yettemɛafar netta d Yeɛqub, armi qrib ad yali wass. Acu i s-yenna urgaz-nni? Twalaḍ? Yeɛqub yesteqsa-t qbel. Yenna-yas: "Ini-yi-d isem-ik." Yenna-yas: "I wacu tettqellibeḍ isem-iw?" Umbeɛd argaz-nni yenna-yas i Yeɛqub, yenna-yas: "Tura ur k-qqaren ara Yeɛqub, ad ak-semmin Isṛayil." Lmeɛna n yisem-agi n Isṛayil, temɛafareḍ kečč d Sidi Ṛebbi d yimdanen, tɣelbeḍ. D tagi d lmeɛna n yisem-agi n Isṛayil. Win yemɛafaren d Ṛebbi d yimdanen yernu yeɣleb. Acu lmeɛna yeɣleb? Yeɣleb, yeṭṭef. Yernu yeḍleb ad iẓer isem-is wagi, d acu-t wagi. Yuɣal argaz-nni yenna-yas: "Serreḥ-iyi ad ruḥeɣ, qrib yuli wass, iḍher-d yiṭij." Yeɛqub acu i s-yenna? Yenna-yas: "Ur k-ttserriḥeɣ ara alamma tburkeḍ deg-i." Ah, yettqellib f lbaraka, lɛinṣer yellan d lɛinṣer igenwan. "Ur k-ttserriḥeɣ ara alamma tburkeḍ deg-i." Ɣef akka i s-yenna: "Aql-ak tɣelbeḍ." Acu yeɣleb? Mačči d lǧehd i yeɣleb, meɛna yeɣleb s liman. Yumen liman. Yenna-yas: "Ur k-ṭṭixxireɣ ara, ur k-ttserriḥeɣ ara alamma tburkeḍ deg-i." Yenna-yas: "Aql-ak tɛufreḍ, kečč d Ṛebbi d yimdanen, aql-ak tɣelbeḍ." Yettsemma temɛafareḍ kečč d Ṛebbi, yettsemma teqqareḍ-as i Ṛebbi: "Ur k-ttserriḥeɣ ara alamma teččureḍ-iyi s lbaraka." Ansi i s-d-ikka wakka? D liman i yesɛa. D liman i s-yefkan lǧehd-agi ad yessuter lbaraka igenwan. Yenna-yas: "Aql-ak tɣelbeḍ." Ṛebbi yenna-yas: "Aql-ak tɣelbeḍ." Imi s liman d ameqqran i tessutreḍ lbaraka-agi. Yenna-yas daɣen: "Temɛafareḍ kečč d yimdanen." Acu lmeɛna-s? Yerna yeɣleb, lmeɛna n wakka, tessneḍ lmizan n yimdanen, tessneḍ lmizan n Sidi Ṛebbi. Yeɛni tjerrbeḍ d acu i d imdanen, tjerrbeḍ d acu i d Sidi Ṛebbi. Tfehmeḍ d acu i d imdanen, tfehmeḍ d acu i d Ṛebbi. Daymi i s-tenniḍ: "Ur k-ttserriḥeɣ ara alamma tburkeḍ deg-i." Ihi, yefka-yas dinna lbaraka i Yeɛqub. Lbaraka i s-d-yusan di liman-is iǧehden. Ɣef wakka, a leḥbab-nneɣ ɛzizen, awal n Ṛebbi acḥal ayagi, di tedwilin-agi i d-neqqar deg Iɛebraniyen ixef 11, dayem ihedder-aɣ-d ɣef liman, liman, liman. Liman di Ṛebbi n ṣṣeḥ, win iwumi qqaren Baba Ṛebbi. Twalaḍ, yis kan i sɛan aman. Ini-as aql-ak tɣelbeḍ. Dɣa dinna i s-yefka isem-agi n Isṛayil. Nekni ad awen-d-iniɣ tidet, nekker-d akk di ṭṭlam n ddyanat. Nekni zik-nni necfa-d akka, nekk tura d amɣar i lliɣ, necfa-d akka ma ad nader isem-agi n Isṛayil, akinin am akken tesxeṣreḍ awal. Ala, ur nɣi ma ad d-tiniḍ Lyahud. Oh la la, yettsemma terwi fell-ak. Lyahud acu? D dderya n Yahuda, d yiwen si dderya n Yeɛqub, Yahuda. Dderya n Yahuda qqaren-asen Lyahud. Awal-agi, isem-agi n Yahuda, yesɛa lmeɛna-s d tameqqrant, lmeɛna-s lḥemd. Tessnem a leḥbab-nneɣ ɛzizen acu i d lḥemd? Lḥemd n Sidi Ṛebbi. D tagi i d lmeɛna n yisem-agi n Yahuda. Dagi i d-yeffeɣ yisem-agi n Lyahud. Dderya n win iḥemmden Sidi Ṛebbi. Twalaḍ acḥal i nella di leɣrur? Acḥal n lesrar i yeffren fell-aɣ, nella di ṭṭlam. Meɛna tura nḥemd Sidi Ṛebbi, imi nekcem di tafat n Sidna Ɛisa. Nuɣal nessekfel-d kullec. Icreq-d tafat-is fell-aɣ, teɣleb tin n yiṭij i tettfeǧǧiǧ. Leɛqul-nneɣ feǧǧen, ttfeǧǧiǧen. Nwala tidet amek tella. Nessen d acu i d lqum n Sidi Ṛebbi. Nessen d acu i d Isṛayil. D win iwumi yenna Ṛebbi, aql-ak tɣelbeḍ. S wacu yeɣleb? Mačči s ddreɛ, yeɣleb s liman. Liman yesɛa, yeǧhed aṭas. Mi yemɛafa netta d wergaz-nni, iḥuza-d Yeɛqub di taɣma-ines, yuɣal isqudur. Yuɣal Yeɛqub isqudur akk lḥayat-is. Acuɣer? Axaṭer iwala-t d bnadem ijerrben d acu i d imdanen, d acu i d Sidi Ṛebbi, yesɛa lefhama n bnadem ikemlen, i wakken ur yettzuxx ara, ur ikeččem ara zzux. Wagi, awal n Lmasiḥ, d awal n umceggeɛ n Lmasiḥ, Bulus. Ad wen-d-awiɣ ɣef lameṛ-agi ifi Yeɛqub yesqudur ṭul lḥayat-is. Ihi Bulus, amceggeɛ n Lmasiḥ, yesɛa yiwen n lehlak. Lehlak-agi, izga-yas-d ccɣel n tṛejjaqt ma tekcem ar tiṭ n bnadem, tḍurr-it. Iḍurr-it. Idɛa ɣer Sidi Ṛebbi. Ini-as, ya Ṛebbi, kkes fell-i lehlak-agi, kkes fell-i wagi, iḍurr-iyi. Amceggeɛ n Lmasiḥ, netta yesseḥla lɛibad s tezmert n Ssid-nneɣ Ɛisa Lmasiḥ. Meɛna netta iman-is, ur yezmir ad yesseḥlu iman-is. Iḍleb i Sidi Ṛebbi, ini-as, kkes fell-i ugur-agi n lehlak-agi sɛiɣ, kkes-it fell-i, iḍurr-iyi. Acu i s-yenna Sidi Ṛebbi? Ha? Ini-as, qqim akken. Ini-as, ṛṛeḥma-inu tekfa-k-id. Qqim akken s lehlak-nni. Ini-as, ṛṛeḥma-inu berka-k, tekfa-k-id. Yuɣal umceggeɛ n Lmasiḥ, yessefhem-aɣ-d lameṛ-agi. Yenna, deg mi aṭas di lesrar n Sidi Ṛebbi i fehmeɣ. Yuli di lewḥi armi d igenni wis tlata. Aṭas i yefhem di lesrar n Sidi Ṛebbi. Yenna, yeǧǧa Ṛebbi lehlak-agi deg-i i wakken ur ikeččem ara zzux. Twalaḍ? Am akkenni d lmil, d lmizan i s-d-yessers, lmil i s-d-yerra. I wakken ad yeqqim lmizan, ad yeqqim lmizan, ad yili kan yunez seddaw ṭṭaɛa n Sidi Ṛebbi. Yenna, yeǧǧa Sidi Ṛebbi lehlak-agi iḍurren i wakken ur ikeččem ara zzux, axaṭer aṭas i ssneɣ di lesrar n Sidi Ṛebbi. Yeɛqub aḥbib n Ṛebbi iḥuza-t-id ɣer taɣma. Yennefcal, yeqqim akken, kra yeqqim i lḥayat-is. I wakken ur yezmir ad yerfed aqerruy-is, s wacu? S zzux. Meɛna s liman, f ayen yeɛnan liman, Sidi Ṛebbi icehhed-d fell-as belli yeɣleb, yerbeḥ. Anɛam. Yerbeḥ deg imenɣi, ad nini. Imenɣi deg wacu? Imenɣi n zzux. Zzux yerreẓ. Yeqqim akken i wakken ad yanez, meɛna imi yeǧhed liman-is, tusa-t-id lbaraka, yeswa-tt-id di lɛinṣer igenwan, d tinna i yezmer ad tt-yefk i warraw n Yusef. Yesɛa d acu ad sen-yefk. Nekni ma nella di ṭṭaɛa n Sidi Ṛebbi, neswa-d lbaraka-agi qbel ɣur-s, axaṭer ulac-itt deg-neɣ. Nekni ur nesɛi ara acu yellan deg-neɣ. Deg-neɣ d siwa ddnub i yellan. Ama mačči d Sidna Ɛisa, ilaq neɣleq. Meɛna lbaraka ad tt-id-nessu di lɛinṣer igenwan. Di Baba Ṛebbi, mi ara yili liman, i fi d-nhedder acḥal aya n nnubat, ad yili liman yeǧhed aṭas. Nnbi, isem-is, nezmer ad d-nini Nnbi Yeɛqub, ur yexsir wara. Yessen Sidi Ṛebbi. Yezmer ad yefk lbaraka i dderya n mmi-s. Axaṭer yeswa-d lbaraka-agi sɣur Sidi Ṛebbi. Yeẓra d acu ihedder Sidi Ṛebbi. Yessen d acu i d awal n Sidi Ṛebbi. Yefka-yasen lbaraka. Ad awen-d-ɣreɣ amek-itt lbaraka-agi i yefka Yeɛqub i dderya n Yusef. Yenna-yas Ṛebbi, win akken ukud lḥan lejdud-iw akken llan, Ibṛahim, Isḥaq, akka. Ṛebbi, win akken i yi-sseddan deg ubrid yelhan, deg wass-nni armi d ass-a, lmelk n Ṛebbi i yi-d-yusan, yeɛni lmelk n Ṛebbi, wagi i imaɛfan akka i yi-d-yusan, lmelk n Ṛebbi i yi-d-yusan, twalaḍ? Yenna-yas yid-i, yid-i i yi-isellken di lemḥan, yenna-yas ad d-ters lbaraka ɣef warrac-agi merra, yeɛni ɣef warraw-agi n Yusef, twalaḍ? Yenna-yas d isem-iw i asen-ittunefken, isem n Yeɛqub, isem-iw i asen-ittunefken, d isem n lejdud-iw akken llan, Isḥaq akked Ibṛahim. Ad ftin, ad ftin, ad ččaren tamurt s dderya-nsen, di lxir yeqwan ad ilin. Anɛam a leḥbab-nneɣ ɛzizen, tagi d lbaraka i d-yusan deg igenwan. Nekni ihi, ad nsew lbaraka di lɛinṣer igenwan, s Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Ur nettagad ara. nezmer ad nefk lbaraka i dderya-nneɣ, axaṭer teččur-aɣ lbaraka n Lmasiḥ Sidna Ɛisa, Ssid-nneɣ, yellan d afus n Sidi Ṛebbi. Afus-agi n Sidi Ṛebbi, a leḥbab, d acu i d-yewwi? Acu i aɣ-d-yewwi? Yewwi-aɣ-d leslak, yewwi-aɣ-d lbaraka, i ara nɛic nekni lakked dderya-nneɣ. Twalaḍ? Tagi d lmeɛna yefka lbaraka i dderya-s. Nekni ɛni ur nettaǧǧa ara lbaraka-agi i dderya-nneɣ? Ɛni ur sen-nesseḥfaḍ ara anwa i d amsellek-nsen, Lmasiḥ Sidna Ɛisa? Ur cukkeɣ ara ad nagi annect-agi, imi Sidi Ṛebbi d aḥnin, yebɣa, ɣef wakka i aɣ-d-yesɣaray, a leḥbab-nneɣ ɛzizen. Icebbeḥ Ṛebbi aṭas i nesla tura deg wawal-is, aṭas i nesla, nefhem d acu lbaraka i aɣ-d-ifka. Lbaraka-agi ad tt-nefk i dderya-nneɣ, d lwacul-nneɣ, d wid akk i aɣ-d-yezzin, axaṭer lxir n Ṛebbi ad d-ifel, ad d-ifel s waṭas. Mazal ad nkemmel di lameṛ-agi, a leḥbab-nneɣ ɛzizen, ihi ad nuɣal ɣer wakka di nnuba i d-iteddun, di lebɣi Ṛebbi. Qqimet di talwit n Ssid-nneɣ Lmasiḥ.